Pada pagi hari Sabat ini kita bersyukur lagi kepada Tuhan. So this morning, the Sabbath, we are very thankful to God again. Tuhan memberikan kesempatan kepada saya dan saudara untuk mendengarkan firman Tuhan. Because we have been given another privilege to listen to the Word of God. Andai kata saya dan saudara tidak mempunyai uang sama sekali, If you had no money at all, tahu-tahu ada orang kirim $1,000, and then somebody send you like $1,000, tentu saya dan saudara sangat bersuka cita. of course you will be very happy. Berterima kasih kepada orang yang mengirimkan $1,000 itu. You would be very thankful to the person who sent you that. Tetapi $1,000 tidak akan melebihi sukacita daripada mempelajari firman Tuhan. But that $1,000 will not exceed the joy of receiving the Word of God. Kalau saudara sudah dapat perintah untuk pulang ke Indonesia padahal saudara ingin tinggal di Amerika, If you getting this notice of deportation to go back to Indonesia even though you still wanted to stay, kemudian saudara menghadap court dan akhirnya judge mengatakan granted you tinggal di Amerika, and then you came to the judge, and then the judge being very lenient to you and granted your petition to stay, saudara pasti bersuka cita dan berterima kasih kepada jemaat yang sudah mendoakan saudara. you would be very thankful and give thanks to the congregation for. Ada orang yang sampai berpesta-pesta karena dia mendapat surat untuk bebas tinggal di Amerika. Some people, they even made a big parties after being granted. Tetapi mendapat kesempatan untuk tinggal di negara ini tidak akan melebihi sukacita daripada belajar firman Tuhan. But the joy of getting your petition granted from the immigration will not exceed the joy of learning the Word of God. Saya berikan satu ayat kepada saudara dan jangan lupa ayat ini. I will give you one verse and do not forget this verse. Ada banyak ayat mengenai mengapa kita harus belajar dan rindu akan selalu firman Tuhan. There are many verses in the Bible that will lead us to the desires of learning about the Word of Tetapi God. satu ayat ini yang selalu berkesan dalam hidup saya. But this one verse is made a very big impression to my heart. Yeremia pasal 15 ayat 16 gampang diingat. Jeremiah 15 verse 16. Saudara ingat ayat ini sebab Yeremia mengatakan, apabila aku bertemu dengan perkataan-perkataanmu, aku sudah menikmati akan firman-Mu. So Jeremiah chapter 15 verse 16 says, your words were found and I ate them, and your word was to me the joy and the rejoicing of my heart. Karena firman itu menjadi sukacita, kesegaran, kesenangan dalam hatiku. So the Word of God is becoming the joy of our heart. Mengapa firman Tuhan itu dikatakan menjadikan kesukaan dan kegemaran dalam hati? So why did we say that the Word of God brings joy to our heart? Yeremia mengatakan sebab firman itulah sudah mengatakan tentang Allah serba sekalian alam. Because the Word of God is the one that revealed the mighty God. Jadi saudara-saudara sekalian jangan lupa mencintai, merindukan akan firman Tuhan. So do not forget to learn, to love, and to desire the Word of God. Dengan lain perkataan, hiduplah selalu dengan firman Tuhan. In other words, live according to the Word of God. Bukan itu yang akan kita bicarakan pagi hari ini. So this is not the topic that I want to talk about. Kita akan pusatkan pikiran kita kepada satu topik yang saya sudah pilih dari firman Tuhan. But let's focus on the topic that I have chosen for this Sabbath. Jadi satu waktu sekarang, waktunya sudah tiba di mana kita adakan pemulihan di dalam hidup kita. So this is the time that has come for us to do a restoration. Tadi sudah dibacakan ayat inti. So we read the memory verse earlier. Dan Rasul Paulus mengatakan hal ini dalam pengalaman hidupnya. And then also Apostle Paul also wrote about his personal experience. Petrus mengadakan hal ini secara pribadi, perubahan dalam hidupnya. And then the same thing with Peter, he had the restoration in his own life. Dan ketika Petrus berkhotbah sesudah mendapat curahan Roh Kudus. And then after Peter received the outpouring of the Holy Spirit, Dan dia katakan itu di dalam Kisah Rasul pasal 3 mulai ayat 19. and then he mentioned this in his speech in
Acts chapter 3 verse 19. Saudara baca Alkitab itu baik-baik atau ikuti apa yang saya baca di sini. So you follow along in your own Bible. Karena itu sadarlah dan bertobatlah, Repent therefore and be converted, supaya dosamu dihapuskan. that your sins may be blotted out. Bertobat dulu, baru nanti dosa dihapuskan. So we must be converted and repent before our sins. Jangan can be blotted out. jangan berharap dosa saudara dan saya dihapuskan sebelumnya saya dan saudara So do bertobat. not expect your sins to be blotted out before you convert and repent. Dan dalam pelajaran sekolah sahabat sebelum saya dan saudara bertobat, kita mengaku kesalahan kita. So in our lesson study in Sabbath school, we must acknowledge, confess our sins. Perhatikan ayat 20 dari Kisah pasal 3. And then verse 20 on Acts chapter 3. Dikatakan Tuhan mendatangkan waktu kelegaan, Whom heaven must receive until the times of Dan- restoration of all things. dan mengutus Yesus yang dari semula dimasukkan bagimu, diuntukkan bagimu sebagai Kristus. So verse 20 and 21. And that he may send Jesus Christ, who was preached to you before, whom heaven must receive. Ayat 21. And then verse 21. Kristus itu harus tinggal di surga sampai waktu pemulihan segala sesuatu, seperti yang difirmankan Allah dengan perantaraan nabi-nabinya yang kudus di zaman dahulu. So Jesus, whom heaven must receive until the times of restoration of all things, which God has spoken by the mouth of all his holy prophets since the world began. Ada dua kata di sini yang saya ingin supaya saya dan saudara bisa perhatikan. So there are two words here that we must practice. Ayat yang ke-20 dikatakan waktu kelegaan. Bahasa Indonesia waktu kelegaan. Dalam bahasa Inggris di sini dikatakan The times of refreshing. ya, waktu kesegaran, waktu kelegaan. Lalu yang ayat 21 waktu pemulihan. And then the times of restoration. Dalam bahasa Inggris restoration juga dikatakan di sini restitution. Pemulihan kesegaran. Yang rusak itu dibaharui, diperbaiki. So things that are broken will be renewed and will be restored. Itu yang dimaksudkan Petrus kepada saya dan saudara, dan dalam pengalaman Petrus sendiri. So this is from Peter's personal experience. Sebab Petrus juga menyadari sebelumnya Roh Kudus datang, hidupnya di dalam hatinya rusak karena dosa. Because Peter himself, he realized before the coming of the Holy Spirit, he had a broken life. Tetapi kemudian terjadi pemulihan. But then there was a restoration in his own. Dia merasakan kesegaran di dalam Yesus Kristus. He felt being refreshed. Dikuasai oleh Roh Kudus. He was being under the influence of the Holy Spirit. Saya membaca satu artikel yang ditulis oleh seorang pemimpin gereja. So I was reading this one article written by one of the church leader. Pemimpin gereja, pemimpin institusi dari gereja Advent. He was one of the leaders of Seventh-day Adventist institution. Dalam artikel itu tidak dia pakai nama aslinya. So in his article, it was anonymous. He didn't use his Dia own pakai name. nama samaran. He was using a different name. Mengapa? Untuk menjaga agar supaya bagaimana orang tidak akan melihat dia secara pribadi langsung. So that people will not look at him personally. Tetapi kenapa dia pakai nama samaran? So why did he use a different name? Sebab dia mau terangkan kehidupannya yang sebenarnya, walaupun dia sudah menjadi pemimpin di dalam gereja Tuhan. Because he wanted to explain his own personal life, even though he is already a leader in the institution. Dia seorang pemimpin yang dihormati dan lama menjadi pemimpin di dalam gereja Tuhan, organisasi gereja Tuhan. So he was respected and honored
leaders, one of the leaders in the Seventh-day Tapi Adventist institution. dia mengaku bahwa selama ini di dalam hatinya banyak dosa yang dia simpan. But he acknowledged that so far he's still storing these sins in his own heart. Sengaja dia tutupi dosanya sementara dia banyak kali berkhotbah dan memimpin rapat-rapat di dalam organisasi. So he was covering up his own sins while he was preaching, and then he was leading many meetings. Dan akhirnya saudara-saudara sekalian, Roh Kudus berbicara kepadanya beberapa kali. And then the Holy Spirit was speaking to him many times. Untuk beberapa kali Roh Kudus berbicara, dia toh masih tetap tinggal menyimpan dosa-dosa yang dia biasa laksanakan. So for sometimes when the Holy Spirit speaking to him, he was still hardening his heart. Akhirnya pada suatu waktu menurut cerita dia, But then one time, according to his dia pelajari firman Tuhan dan dia baca bagaimana nasihat Yesus Kristus. and then he was reading about the advice and Jesus' teachings. Yesus bicarakan kepada orang Yahudi satu teguran yang sangat keras. So Jesus will give a very hard rebuke to the Jewish leaders. Dia pelajari dan akhirnya Roh Kudus berbicara kepada pemimpin gereja yang sudah lama dihormati ini. And then the Holy Spirit was speaking again to this long-time leaders of this Seventh-day Adventist. Dia baca Yesus mengatakan, kamu ini seperti kubur yang dilabur putih. So Jesus was rebuking the Pharisees. You are just like this grave that's painted white. Tetapi di dalam kuburan yang dilabur putih itu penuh dengan tulang-tulang orang mati. But inside the grave is full of all kinds of uncleanliness. Akhirnya pemimpin ini dia menyerah kepada Tuhan. And then he surrendered his life again to the Lord. Dia berdoa kepada Tuhan, Tuhan tolong supaya saya jangan kelihatan bagus di luar. So he prayed to God, so that I may not look good only on the Tetapi outside, Tuhan tolong supaya bersihkan hidup saya di dalam. but also cleanse me inside. Saudara-saudara, ini membuat saya juga bertanya dalam hidup saya. So this article makes me to ask my own the same question. Sudah begitu lama Tuhan berkati saya dalam hidup ini. So God has blessed me for so long in this Dan life. saya kelihatan bagus di luar setiap waktu. So I may look good on the outside many times. Setiap kali saya datang gereja saya harus berpakaian lengkap. So every time I go to church, I'm wearing all these complete suits. Tuhan tolong, apakah saya masih ada kerusakan di dalam So jiwa saya? God help me if I still have all kinds of brokenness inside. Saudara-saudara sekalian, penting sekali kita pelajari firman Tuhan. So it is very important for us to Supaya study the jangan Word of kita hanya menjadi orang yang kelihatan bagus di luar tetapi rusak di dalam. so that we may not become like the person who looks good on the outside but broken inside. Saudara-saudara sekalian, dalam ayat ini dikatakan ada banyak terjemahan mengenai hari waktu untuk pemulihan. So there are many verses and explanation about the time of restoration Kesegaran. and the time of Saya dan saudara tidak akan menikmati Refreshing. kesegaran rohani yang benar, yang asli, so we will not take part in the genuine refreshing bila mana saya masih simpan dosa dan kelemahan yang saya sembunyikan dalam hati. so if you still storing all these sins and weaknesses in character. Tuhan menghendaki supaya kita serahkan semua itu dalam tangan Tuhan. So God wants us to deliver all those Saya dan into His saudara, hands. tidak berkuasa untuk mengatasi semua dosa dan kelemahan. So we are all helpless to overcome all these weaknesses. Hanya dengan pertolongan Roh Kudus dan pemberian dari Tuhan saya dapat kuasa untuk mengatasinya. Only with the gift of Holy Spirit and God's guidance we can be. Barulah saya dan saudara mendapatkan kesegaran rohani. And then after that we will receive this refreshing. Banyak kali kita sudah pelajari apa yang disebut anak-anak main topeng-topengan. So we learn about the illustration about children playing with masks. Itu berbagai macam topeng yang mereka boleh pakai. So people can pick what kind of a mask that they want to choose. Tetapi orang Kristen tidak boleh pakai topeng.
But Christians, we're not allowed to wear this mask. Tidak boleh pakai topeng hanya melihat bagus di luar, tetapi di dalam tidak ada sifat Kristen yang sebenarnya. So we cannot just wear a mask so we can look good on the outside, but actually inside we do not have this Christian character. Kita harus menjadi orang Kristen yang betul-betul orang Kristen yang sejati, yang asli. So we must become like a genuine Christians. Baik di dalam rupa luar, terutama yang di dalam hati Not kita. only on the outside, but especially in the inside. Dan minta kepada Tuhan supaya bersihkan hidup kita, pulihkan hidup kita supaya kita boleh mendapatkan kesegaran rohani yang So we need sejati. to ask God to cleanse us so we can be refreshed and renewed. Saudara-saudara, Petrus juga menyadari bahwa sebelum dia menerima Roh Kudus, hidupnya rusak. So Peter once again realized before he received the gift of Holy Spirit, his life was broken. Terang-terangan dia menyangkal Yesus Kristus sebagai Tuhannya. So openly he denied his Lord and Savior Jesus. Rusak di dalam. Broken inside. Dia mengaku dia tahu dia ini adalah rasul. He acknowledged and he confessed that he is one of the apostles. Rasul di luar, tetapi di dalam penyangkalan terhadap Tuhannya. So it's just he's still one of the disciples on the outside, but then inside he was denying his Lord. Tetapi akhirnya sesudah datang Roh Kudus kuasai hidupnya, But then after the Holy Spirit was controlling him, dia sadar menyerahkan hidupnya kepada Tuhan dan kuasa Roh Kudus, dan terjadilah pemulihan di dalam hidupnya. and then he realized and he confessed his sins, and then he gave his life to Jesus, and then Itulah his life is restored. sebabnya dia menulis ayat ini. And that is why he wrote this verse. Dikatakan bertobatlah, dosamu diampuni, dan kemudian terjadi restoration, pemulihan di dalam hidupmu. So we must repent and be converted, and then we will have this time of refreshing and restoration. Saudara-saudara sekalian, bagaimana dengan masing-masing kita? How about each and every one of us? Ayat kita pagi hari ini kiranya kita boleh pulang ke rumah dan baca lagi berulang kali. So we need to go home and then maybe read these verses again. Bukan hanya baca, tapi tanya dalam hidup saya masing-masing. Not only reading it, but also ask your own. Apakah kita ini hanya bagus di luar, tetapi di dalam masih banyak tulang-tulang orang mati? Are we only looking good on the outside, but inside it's just full of bones and skeletons? Orang-orang muda banyak yang Tuhan sudah karuniakan rupa cantik. So the young people, God's blessed you, some of you with a very beautiful outlook. Ya, supaya saudara datang ke gereja dan bertemu dengan orang-orang, saudara datang dicermin lebih dahulu. So before you come to church, you usually look yourself in the mirror. Dan saudara pakai bedak dan sebagainya supaya kelihatan lebih cantik. And you wear all kinds of makeup so you look more beautiful. Saudara dan saya, orang-orang muda khususnya, pakai baju yang memang lebih teratur supaya kelihatan ikut mode. So you following the trend and you wear this all kinds of clothes. Itu penting. That's important. Sebab Tuhan mau kalau kita datang beribadah kepada Tuhan harus pakai pakaian sopan. Because God wants you when you come to worship Him to wear the polite attire. Dan orang senang bila mana mereka melihat kita ini orang yang sopan dan bersih dalam hal pakaian. And people the same thing. They will like when you come to church with proper attires. Tetapi sebagaimana cantiknya saya dan saudara di luar, orang-orang muda harus secantik itu juga ada di dalam hati Anda. But just as you want to look beautiful on the outside, we must also look beautiful in the inside. Jangan hanya cantik di luar, tetapi di dalam masih banyak kecemburuan dan suka menyalahkan orang lain. So do not only look good on the outside, but inside you full of jealousies and vengeance toward others. Baik orang-orang muda, saya ingin you baca 1 Petrus pasal 1. Let's read. Orang muda ada Alkitab di situ. So the young people, Tolong supaya dapat lihat ke depan dulu dan dengar firman Tuhan. Okay. 1 Petrus pasal 1 mulai ayat 3 dan ayat 4. 1 Peter Pasal 1 Peter chapter 1 ayat 3 dan 4. verse 3 to 4. Ada Alkitab orang muda bisa baca? Tolong berdiri dan baca supaya ikut bersama-sama menikmati firman Tuhan.
You can stand up, one of you, to read 1 Peter chapter 1, verse 3 and 4. Maaf, saya lihat mereka lagi sibuk berbicara sendiri. Bagaimana orang muda bisa diberkati Tuhan untuk menjadi tiang-tiang di dalam jemaat Tuhan kalau saudara tidak fokus kepada firman Tuhan? So the young people, how can you can be blessed and become the future pillars of the church if you're not focusing on the Word of God? Maaf saudara-saudara, Tuhan suruh saya sampaikan firman Tuhan, dan itulah sebabnya saya berdiri di sini karena tugas yang Tuhan berikan kepada saya. I'm sorry because sometimes I speak harshly, but this is the task that I have to carry. Saya bersalah kepada Tuhan kalau saya berdiri di sini dan tidak sampaikan firman Tuhan kepada jemaat. So I will be guilty in front of God if I'm standing here and then not delivering the message. Dan sebelumnya firman Tuhan itu saya hayati di dalam kehidupan saya lebih dahulu. And before I deliver the message, I usually really contemplates on the Word of God in my own life. Tuhan sudah memberikan banyak berkat kepada saya untuk bersama-sama beribadah dengan jemaat Tuhan. So God has given me so many blessings while worshiping with our brothers and sisters. Bukan satu dua kali yang saya lihat ada anggota jemaat datang pakaian bagus, sudah duduk dengan baik, tetapi sementara firman Tuhan disampaikan kelihatan dia mengangguk-angguk. Saya pikir dia mengangguk karena firman Tuhan. So it's not once or twice I see brothers or sister comes to church with looking good on the outside, and then during the Word of God, they will like nodding his head or her head. Tetapi ternyata saya sudah tanya kepada dia tidak tahu apa ya firman Tuhan yang diterangkan di dalam. But later on, when I asked him or her, they didn't know anything about the sermon. Kalau begitu, mengapa dia tunduk angguk kepala? So why was he nodding his or her head? Dia datang di gereja hanya duduk dengan pakaian bagus, tapi dia tidur. So they come to church with good clothes, but just sleeping in church. Tapi syukur kepada Tuhan, walaupun saudara tidur dalam gereja, so praise the Lord, even though you're only sleeping in church. Tuhan tidak langsung buang saudara. God is not throwing you Tuhan tidak langsung untuk tidak mengampuni saudara. God is still long-suffering and merciful towards you. Tetapi selalu Tuhan panggil, kalau tidur bangun. But God continues to call, when you're sleeping, wake up. Kalau langsung ada kerusakan di dalam, datang kepada Tuhan dan Tuhan berikan pemulihan. If you were still broken inside, come to the Lord to be restored. Perlu kesadaran bagi saya dan saudara. So we need to realize that. Kita datang di gereja Tuhan bukan hanya untuk berbicara satu dengan yang lain. So we come to church not only to talk to one another. Kita perlu berbicara satu dengan yang lain, tapi dalam gereja ini adalah kita dengar firman Tuhan. Now it's important to talk to one another, to socialize, but when we come to church, our first priority is to listen to the Word of God. Alkitab menceritakan nasihat Tuhan dalam Wahyu pasal 3, nasihat Tuhan kepada gereja Laodikia. So there's advice in the Bible in Revelation chapter 3 to the church in Laodicea. Dan umat Advent percaya bahwa Laodicea adalah lambang daripada gereja Advent. And then the Adventist believes that Laodicea is the symbol of Seventh-day Adventist Church. Dan saudara tahu apa yang Yesus katakan mengenai gereja Laodicea? And what did Jesus say to the church in Laodicea? Gereja itu saya dan saudara merasa kaya. So the church of Laodicea believed that they were rich. Tidak kekurangan apa-apa. Didn't need anything. Semua lengkap. Everything is complete. Tetapi Tuhan mengatakan kamu salah. Kamu ini miskin, buta dan telanjang. But Jesus says you are mistaken because you are poor, naked. Karena itu Tuhan tidak buang gereja Tuhan. But Jesus didn't throw them out. Walaupun saya dan saudara datang di sini di gereja Tuhan untuk bertemu dengan Tuhan, tetapi saudara hanya pentingkan diri sendiri, Tuhan tidak akan langsung
suruh saudara keluar dari So gereja. even though you come to church to listen to God, but you have your own self-interest in church, God is not throwing you out right away. Seperti orang Laodikia, Tuhan katakan, mari belilah daripadaku emas yang diuji dalam api. So Jesus is also offering the same thing to the church in Laodicea. Come to me, I will give you. Datanglah, walaupun kamu merasa kamu tidak berkekurangan apa-apa, kamu miskin, buta dan telanjang, aku tidak buang kamu. So even though you're feeling that you're rich and you do not need anything, and apparently you're poor, blind, and naked, and I'm not throwing you out right away. Tuhan tetap panggil saya dan saudara. God is still calling you. Berhentilah dengan kesombongan hati saudara. So repent from your pride. Sebab Tuhan katakan kepada gereja Laodikia, bertobatlah. So God wants the people of Laodicea to Sebab repent. kalau kamu tidak bertobat, aku akan muntahkan kamu dari mulutku. Because if you do not repent, I will vomit you from my mouth. Saudara-saudara sekalian, bagi orang-orang muda, ada diterjemahkan bahasa Inggris. So for the young people, Kalau saudara tidak mengerti bahasa saya, bahasa Indonesia, ada terjemahan bahasa Inggris. So if you do not understand Indonesian, the church already made the efforts to Jadi translate. saya undang saudara, setiap kali ada di gereja, fokuskan pikiran saudara kepada firman Tuhan. So I invite you young people, when you come to church, you focus your attentions to the Word of God. Daniel pasal 4 saudara baca di rumah. You learn from Daniel chapter 4. Cerita tentang ketinggian hati dari Raja Nebukadnezar. It's about the pride of King Nebuchadnezzar. Tadinya Raja Nebukadnezar sudah menyembah Tuhan. So in the beginning, King Nebuchadnezzar already worshipped God. Sesudah Daniel terangkan mengenai Daniel pasal 2, dan akhirnya Raja katakan, Allahmu itu adalah Allah yang berkuasa. So he already acknowledged the God of Daniel in Daniel chapter 2 after his dream was explained by Daniel. Dan akhirnya sesudah mimpi raja itu yang membingungkan dia diterangkan oleh Daniel, dia turun dari takhta kerajaan. And then after that dream that was so hard for him to understand was explained to him, he came Saudara down from baca his throne. cerita itu, Raja Nebukadnezar turun dari kerajaan dan dia menyembah Daniel. And then in that story that he came down and he worshipped Daniel. Raja pun turun dari takhta menyembah Allah yang Maha Kudus. And then he came down from his throne and he worshipped God in heaven. Saya dan saudara setiap kali datang di jemaat Tuhan, So you and I, every time we come to church, kalau saudara datang untuk menyembah Tuhan, harus merendahkan diri. so if you want to come to worship God, you must humble yourself. Raja sendiri pun tunduk kepada firman Tuhan. Just like King Nebuchadnezzar, he humbled himself. Tetapi kemudian Daniel pasal 4 cerita lain mengenai Nebukadnezar. But then in Daniel chapter 4, there's another story. Of Satu King malam Nebuchadnezzar. Tuhan memberikan mimpi kepada Raja Nebukadnezar. One night he was given another dream. Dia melihat satu pohon yang He tinggi. saw this a big tree. Pohon itu tinggi sampai di langit. So this tree reaches heaven. Pohon itu kuat dan besar. It's very strong and big, Daun-daunnya penuh lebat. full of leaves, Dan akhirnya banyak burung-burung bersarang di and situ. all birds making nests in this. Itu menjadi tempat di mana beraung banyak binatang-binatang. It is a place for shelter for all kinds of wild Tetapi animals. akhirnya dalam mimpi Nebukadnezar dia lihat ada suara dari langit mengatakan, tebanglah pohon itu. But then there's a voice from heaven to cut down this tree. Dan akhirnya dia melihat daunnya sudah gugur semua. And then in the dream he saw that all the leaves already fell. Burung-burung lari semua tinggalkan pohon itu. And the birds already flew away from Binatang-binatang tidak mau lagi bernaung situ sebab sudah tidak ada tempat and then all berlindung. the wild animals already scattered away Dan from them. suara dari langit mengatakan, tebang, tinggalkan batangnya, pokoknya, arang The akarnya voice di from situ. heaven said to cut down this tree but leave the stump. Dan biar bagaimana akarnya itu harus diikat dengan besi. But then the stump must be tied with chain. Dan biarlah itu dibasahi dengan embun setiap hari. And the stump will be wet with the dew every day. Dan akhirnya Raja Nebukadnezar panggil dia punya ahli-ahli, jampi-jampi, tukang mimpi.
And then the Nebuchadnezzar called all his astrologers. and Nebukadnezar magicians. tanya, saya bermimpi ini, tolong kamu harus ceritakan apa artinya. And then he said to them, I already dreamed this dream. You must tell me the meaning of it. Tetapi tidak ada seorang pintar ahli nujum di seluruh Babel yang bisa. But there's none of among his magicians and astrologers are able to explain the meaning of the dream. Akhirnya ada yang mengatakan ada seorang yang dari dulu Raja Nebukadnezar sudah akui dia, Tuhan memberikan dia kuasa untuk menjelaskan mimpi. But then somebody mentioned about somebody that since the beginning was known to have wisdom from God. Dan akhirnya Daniel dipanggil. And Daniel was called again. Daniel, ini mimpi saya. So Nebuchadnezzar told Daniel about his dream. Dia ceritakan mimpi itu. And he was telling Daniel everything. Sesudah dia ceritakan mimpi itu, Daniel pun tertegun sebentar. So after the dream was told to Daniel, he was shocked a little bit. Daniel pun tidak bisa, mau terangkan bagaimana arti mimpi ini terhadap raja. So it was hard in the beginning for Daniel to explain honestly the meaning of the dream to Nebuchadnezzar. Tetapi raja katakan kepada Daniel, Daniel tidak usah gelisah. So Nebuchadnezzar said to Daniel, do not be anxious. Terangkan saja apa arti mimpi itu. Just explain it to me the way it should be. Lalu Daniel mulai mengatakan, inilah artinya Tuan Raja. So Daniel was explaining this is the meaning. Tuan Raja adalah yang berkuasa atas seluruh negeri. So you have the authority over all the land. Tadinya Tuan Raja sudah mengakui Allah yang Maha Kuasa. In the beginning, you already acknowledged about the authority of God in heaven. Tetapi kemudian Tuan Raja menyombongkan diri. But then pride came back to your life. Saudara-saudara, apa yang Raja buat? Satu kali dia datang di atas istana dan dia mulai mengatakan, siapa yang membangun kota Babel yang besar ini? And then the story goes on. One night he was standing up on the terrace in his palace, and then his pride was aroused. And who built this city? Akhirnya dalam mimpi itu Daniel terangkan, Tuan Raja, And then Tuhan sudah memberitahukan bahwa Tuhan yang diumpamakan seperti pohon yang tinggi dan menaungi banyak orang-orang, tetapi akhirnya disuruh tebang. So Daniel explained that the tree was King Nebuchadnezzar himself. He was reaching the heavens with all his authority and the power, but then there's a voice from heaven to cut down the tree. Dan apa artinya? Yaitu Tuhan Raja akan dibiarkan makan rumput di padang seperti lembu. So my Lord the King will be allowed to eat grass like ox. 7 tahun Tuhan akan tetap seperti binatang di For padang 7 itu. years you will act like a wild animal. Nanti sesudah itu Tuhan akan sadarkan dan akhirnya Tuhan akan kembali lagi. But then after that you will be restored. Saudara-saudara, kesombongan itu berbahaya sekali. So pride is very dangerous. Sombong terhadap Tuhan, So your pride towards God, meninggikan diri sendiri. to exalt yourself. Akhirnya Tuhan berikan kepada Nebukadnezar pelajaran yang luar biasa. So God gave a very difficult lesson to King Nebuchadnezzar. Merayap dia seperti binatang selama 7 tahun He di was padang. crawling like a wild animal for 7 Dia years. makan rumput seperti lembu. He was eating grass like an ox. Nah, rambutnya sudah terlalu panjang. So his hair was long like an eagle. Kukunya seperti kuku burung-burung. So his nail was like the claws Dan of eagles. sesudah Tuhan kembalikan dia ke tempat yang semula. But after God restored him to his Baca Daniel pasal 4 bagian akhir. Dia katakan, oh Tuhan Allah, Allah yang Maha Kuasa. so you learn and read it yourself at the end of the Daniel chapter 4 how he exalted God at the end. Saudara-saudara sekalian, Nebukadnezar diberkati Tuhan. So Nebuchadnezzar was blessed Mengapa? Tadinya dia raja yang sombong, because in the beginning he was a very prideful tetapi king. akhirnya dengan kuasa Roh But Tuhan, later on with the power of God, sesudah Tuhan hajar dia, after he was given this hard lesson, dia tidak menyalahkan Tuhan. he didn't blame God. Kenapa saya mesti
memuji Tuhan sedangkan saya dihukum 7 tahun seperti lembu? So you can realize, how can I praise God even though I've been punished like an animal for 7 years? Nebukadnezar tidak bicarakan mengenai itu. He didn't talk about that. Itu sudah menjadi pelajaran baginya, maka akhirnya dia katakan, oh, Tuhan sudah memberikan pelajaran kepadaku, Engkau adalah Tuhan yang maha besar. So he realized that was the lesson from God, and then he acknowledged the Dia power. tidak memuja dewa-dewanya. He was not worshiping his gods Dewa anymore. Bel dan dewa Marduk dia lupakan, dia lihat kepada Allah yang maha He kuasa. forgot about Marduk and all his other gods, and then he worshipped the mighty God of heaven. Saudara-saudara sekalian, kiranya firman Tuhan yang kita sudah pelajari pagi hari ini, So may the word of God that we have learned this Sabbath. mari kita baca lagi apa yang Petrus katakan dalam 1 Petrus pasal 1 ayat 3 dan ayat 4. Let's read again from 1 Peter chapter 1, verse 3 and 4. Ya. 1 Petrus pasal 1. Hanya 2 ayat pagi hari ini. Kisah pasal 3 ayat 19 sampai 21 dan 1 Petrus pasal 1 ayat 3 dan ayat 4. Saya harap saudara akan pulang dengan berkat Tuhan. So I hope that you go home with God's blessings. 2 ayat ini jangan sampai saudara lupa, sebab itu akan menolong saya dan saudara periksa bagian dalam saudara. So these 2 verses must remind us to look into our own hearts. Terpujilah Allah Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, So blessed be the God of Father of our Lord Jesus Christ, yang karena rahmatnya yang besar telah melahirkan kita kembali who according to his abundant mercy has begotten us again oleh kebangkitan Yesus Kristus dan dari antara orang mati kepada suatu hidup yang penuh pengharapan, to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead, untuk menerima suatu bagian yang tidak dapat binasa, to an inheritance incorruptible, yang tidak dapat cengar dan yang tidak dapat layu, and undefiled, and that does not fade away, yang tersimpan di surga bagi kamu, reserved in heaven for you, yaitu kamu yang dipelihara dalam kekuatan Allah karena imanmu, who are kept by the power of God through faith for salvation, sementara kamu menantikan keselamatan yang telah tersedia untuk dinyatakan pada zaman akhir. and to be revealed in the last time. Ayat yang saudara baca di sini ada satu kata lagi, So there's one word here, pengharapan. hope. Pengharapan masih ada bagi saya dan saudara. We still have hope. Berapa banyak dosa, berapa banyak kerusakan yang ada di dalam jiwa saudara. So it doesn't matter how many unholy characters in you, Kesombongan, kecemburuan, perseteruan, kebencian, tidak mempedulikan Tuhan yang ada di dalam hati saudara. so pride, jealousy, unholiness, and self-interest. Pagi ini saudara dipanggil oleh Tuhan. So this morning God is calling you again. Mari kita berubah. Masih ada pengharapan. So let us change because there's still hope. Dunia banyak kali mengatakan there will no hope, hopeless. Tetapi Tuhan belum hopeless terhadap saya dan saudara. So many times you hear in the news it's hopeless, but then God is not hopeless about you and I. Mari kita periksa diri kita masing-masing. Let us do the self-examination. Orang tua, orang muda dan anak-anak dan kita yang selalu di mimbar di sini, kita periksa diri kita. So adults, young people, and children, even us who are standing on the podium, Jangan hanya bagus kelihatan di luar, So tetapi we do not- periksa di dalam. we do not look good on the outside, but also we check inside. Datang kepada Tuhan dengan pengharapan supaya diampuni. Come to God with hope so we can be Dan dalam 1 forgiven. Petrus 1 ayat 3 dan 4 katakan, kamu disediakan untuk tempat bila mana Yesus datang, selamat dalam kerajaan Tuhan di surga. So 1 Peter, that we have been prepared to be taken and be saved when Jesus comes. Saudara-saudara, seperti saya tentu saudara mau ke sana. So just like myself, you probably want to go there. Mari saudara-saudara sekalian,
kita periksa diri kita masing-masing. Let us examine ourselves. Tuhan tidak menghendaki saya periksa orang lain. So God doesn't want you to examine other people. Tuhan mau supaya kita saling mendoakan satu dengan yang lain. God wants us to pray for one another. Tetapi kita periksa diri kita sendiri, kerusakan apa yang masih ada di dalam. But we examine our own lives, what kind of brokenness we still have. Supaya apa yang kelihatan di luar, begitu juga yang di dalam So masing-masing that kita. everything that we see on the outside is just as well in the inside. Kiranya Tuhan berikan kepada kita kesegaran dan pemulihan hidup. So that God will give us refreshing. Amin. Amen. Thank you.